Croeso i wasanaeth ar yr Aelwyd Mercher y Lludw, Eglwys Dewi Sant. Mae dydd Mercher y Lludw yn nodi dechrau tymor y Garawys, a'n taith tua'r Groes a'r Pasg, ac yn y gwasanaeth hwn fe ganolbwyntiwn ar faddeuant a gras Duw. Fel arfer, defnyddir lludw yn y gwasanaeth hwn i'n hatgoffa ni o'n meidroldeb ac fel arwydd allanol o wir edifeirwch y galon. Ond arwydd yn unig yw'r lludw. Does dim angen lludw i edifarhau a chael sicrwydd o faddeuant Duw. Yr unig beth sydd angen arnom yw calon ostyngedig a drylliedig a'r parodrwydd i adael i Dduw yng Nghrist wneud y gweddill. Clyw dirion greuwr lais ein cri, boed it ein gweddi'n hysbys, pan ddeuwn ger dy fron mewn ffydd, yn neugain nydd garawys. Clyw dirion greuwr lais ein cri, boed it ein gweddi'n hysbys, pan ddeuwn ger dy fron mewn ffydd, yna gain if garawys. O chwiliwr ein calonnau ni, da gwyddos ti ein gwendid, pan drown mewn penyd, darodad faddeuant rhad a rhyddid. Mawr yw'n pechodau amla blin, ond arbed ni'n cyffesu. Er mwyn dy glod rhoi'n mewn y pryd dy iechyd i'n adferu. Moes i ni ras er godder gwawd i gosbi'n cnawd a dirwest, er mwyn drwy hyn i'n calon y frai gael ar ein gwyniau concwest. Yw'r tri yn un o caniata fuddioldeb a bendithion, o'n hympryd hwn a'n gweddi brudd i ni dy ufuddweision. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Frodyr a chwiorydd yng Nghrist, ers y dyddiau cynnar bu Cristionogion yn cadw dirgelwch dioddefaint ein Harglwydd a'i atgyfodiad yn ddefosiynol iawn, gan baratoi drwy neilltuo cyfnod i edifarhau ac i ymprydio. Drwy gydol tymor sanctaidd y Garawys hwn, ystyriwn yn ddwys yr alwad i edifarhau a'r sicrwydd am faddeuant a gyhoeddir yn yr Efengyl, a cheisiwn ddyfnhau ein ffydd a'r cyfeillgarwch sydd rhyngom ni a'r Arglwydd. Felly, yr wyf yn eich gwahodd chwi i gadw Garawys sanctaidd drwy edifarhau a gweddïo, drwy aberthu a hunanymwadu, drwy ymprydio a gweithredu yng ngwaith cariad a thrwy ddarllen a myfyrio ar air sanctaidd Duw, fel y delom i ddathlu'n llawen ddirgeleddau'r Pasg y cawn ein hachub drwyddynt. O Dduw sanctaidd, sanctaidd a nerthol, sanctaidd ac anfarwol, trugarha wrthym. Gweddïwn. Y colect ar gyfer Mercher y Lludw. Oll alluog a thragwyddol Dduw, nad wyt yn casáu un dim a wnaethost, ac wyt yn maddau pechodau pawb sy'n edifeiriol. Creia a gwna ynom galonnau newydd a drylliedig, fel y bo i ni, gan ofidio'n ddyledus am ein pechodau a chyfaddef ein trueni, gael gennyt ti Dduw'r holl drugaredd, faddeuant a gollyngdod llawn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia. Gwaedda'n uchel, paid ag arbed, cod dy lais fel utgorn. Mynega ei gwrthryfel i'm pobl, a'i pechod i dŷ Jacob. Y maent yn fy ngheisio'n feunyddiol ac yn deisyfu gwybod fy ffordd, ac fel cenedl sy'n gweithredu cyfiawnder, heb droi cefn ar farn eu Duw, dônt i ofyn barn gyfiawn gennyf, ac y maent yn deisyfu nesau at Dduw. Pam y gwnawn ympryd a thithau heb edrych? Pam yn cystuddiwn ein hunain a thithau heb sylwi, meddant. Yn wir, wrth ymprydio, ceisio'ch lles eich hunain yr ydych, a gyrru ar eich gweision yn galetach. Y mae eich ympryd yn arwain i gynnen a chweryl, a tharo a dyrnod maleisus. Nid yw'r fath ddiwrnod o ympryd yn dwyn eich llais i fyny uchod. Ai dyma'r math o ympryd a ddewisais, diwrnod i rywun ei gystuddio'i hun? A yw i grymu ei ben fel brwynen a gwneud ei wely mewn sachliain a lludw? Ai hyn a elwi yn ympryd, yn ddiwrnod i ryngu bodd i'r Arglwydd? Onid dyma'r dydd ympryd a ddewisais, tynnu ymaith rwymau anghyfiawn a llacio clymau'r iau, gollwng yn rhydd y rhai a orthrymwyd, a dryllio pob iau? Onid rhannu dy fara gyda'r newynog, a derbyn y tlawd digartref i'th dŷ, dilladu'r roeth pan o'i gwely, a pheidio ag ymguddio rhag dy deulu dy hun? Yna fe ddisgleiria dy oleuni fel y wawr, a byddi'n ffynnu mewn iechyd yn fuan. Bydd dy gyfiawnder yn mynd o'th flaen, a gogoniant yr Arglwydd yn dy ddilyn. Pan elwi, bydd yr Arglwydd yn ateb, a phan weiddi, fe ddywed, Dyma fi. Ac amaeth ti. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Mathew, gogoniant i ti, o Arglwydd. A phan fyddwch yn ymprydio, peidiwch â bod yn wynebdrist fel y rhagrithwyr. Y maent hwy'n anffurfio eu hwynebau er mwyn i eraill gael gweld eu bod yn ymprydio. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, y mae eu gwobr ganddynt eisoes. Ond pan fyddi di'n ymprydio, eneinia dy ben a golch dy wyneb, fel nad pobl a gaiff weld dy fod yn ymprydio, ond yn hytrach dy dad sydd yn y dirgel, a bydd dy dad, sydd yn gweld yn y dirgel, yn dy wobrwyo. Peidiwch â chasglu i chwi drysorau ar y ddaear, lle mae gwyfyn a rhwd yn difa, a lle mae lladron yn torri trwodd ac yn lladrata. Casglwch i chwi drysorau yn y nef, lle nad yw gwyfyn a rhwd yn difa, a lle nad yw lladron yn torri trwodd nac yn lladrata, oherwydd lle y mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti, O Grist. Oherwydd lle mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Yr unfed adnod ar hugain o'r chweched bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Mathew. Mae'n anodd credu bod ni wedi cyrraedd dechrau'r Gyrawys eto eleni. Mae'n rhyfedd mor gloi mae amser yn mynd, hyd yn oed yn ystod y cyfnodau clo. Mae'n rhyfedd fel mae'r natur ddynol yn cyfarwyddo â'i hamgylchiadau, enwedig pan mae'r amgylchiadau hynny y tu hwnt i'w rheolaeth. Dyn ni i gyd, erbyn hyn, wedi creu strwythurau i roi trefn ar ein hamser ac i'n helpu ni fyw gyda'r undonedd a ddaw pan mae'r naill ddiwrnod yn debyg i'r llall. Mae'n rhyfedd mor dda ydym i newid ac addasu pan fod rhaid. Mae'n rhaid i mi gyfaddef, dwi'n ei chael hi'n anodd eleni i feddwl am y Gyrawys, a hynny oherwydd mae'r un mis ar ddeg dwethaf hyn wedi teimlo fel un Gyrawys hir. Gyrawys hir o ymprydio rhag cymdeithasu a chyfeillachu wyneb yn wyneb. Mae'r cyfnodau clo wedi bod yn debyg i gyrawys hir o ymatal rhag y gweithgareddau arferol hynny sy'n rhoi mwynhad a gwerth a hwyl i'n bywydau. Mae'r flwyddyn ddwethaf wedi teimlo fel un gyrawys hir o dramwyo trwy'r anialwch yn y gobaith o weld y llinell derfyn a chael cipolwg o wlad yr addewid yn llefeirio â llaeth a mêl I'r nol marlrwydd yr ydym yn ysu amdano ddychwelyd. Gobeithiwn a gweddïwn bod y llinell derfyn yn agoshau. Yr ydym wedi byw gyda'r ofn a'r ansicrwydd am bron i flwyddyn bellach, ac mae hi wedi bod yn flwyddyn hir. Teimlwn braidd yn flinedig ac ychydig yn froi, yn gorfforol ynghyd ag emosiynol ac ysbrydol. Mae'n wir i ddweud ein bod ni gyd wedi profi'r cyfnodau clo mewn ffyrdd gwahanol i'n gilydd, ac er bod y cyfnodau clo wedi bod ychydig yn haws i rhai nag i eraill, eto mae'n bwysig i ni gydnabod bod y pandemig yn dweud arnom ni i gyd erbyn hyn. Os nad oedd gennym llawer o ras, amynedd a dyfalbarhad o'r blaen, yr ydym wedi dysgu'n gloi bwysigrwydd y rhinweddau hyn i'n cynnal ni. Er mor anodd, pryderus, tywyll a diflas mae'r misoedd dwethaf wedi bod, ac yn parhau i fod i nifer, mae'n rhyfedd fel mae dycnwch a gwydnwch y natur ddynol yn mynnu palu ymlaen trwy'r cyfan. Yr enaid yn chwilio am y lloches a'r noddfa, am y dihangfa, yn chwilio am yr ysgafn a'r llon, hyd yn oed yng nghanol ddifrifwch a phrudd-der y sefyllfa sydd ohoni. Cofiwn ynghyd â'r dagre, mae sbeidiau o chwerthin wedi bod hefyd, ac yng nghanol y cyfnodau lleddf mae hefyd cyfnodau llon sydd wedi torri trwy'r tew cymylau gan rhoi llygedyn o obaith i ni. Felly, mae'n rhaid i'r Gyrawys fod ychydig yn wahanol i ni eleni. Ar ôl bron i flwyddyn o hunan-ymwadu ac hunan-ddisgyblaeth, o hunan-ymholi hyd yn oed, mae'r Gyrawys yn y ffordd draddodiadol yn teimlo chydig bach yn ormod, gormesol hyd yn oed, ac ychydig yn annheg. Ac mae hynny'n wir os meddyliwn ni am y gyrawys yn nhermau hunan-ymwadu'n unig. Ond mae'r gyrawys yn fwy na hynny. Mae'r gyrawys yn ein gwahodd ni bob blwyddyn i osod Duw yn y canol, yng nghanol ein bywydau ac yn flaenllaw yn ein meddyliau. Gwahoddiad i droi yn ôl at Dduw yw'r gyrawys, oherwydd mae tueddiad 'da ni i grwydro, a'n bywydau yn ara deg yn symud cam wrth gam oddi wrth Dduw. Mae'n gallu digwydd yn raddol, ac fel sy'n dueddol yn y natur yn y natur ddynol, dyn ni'n gyfarwydd, dyn ni'n cyfarwyddo ar ymbellhau, dyn ni'n dieithrio, Nes yn y diwedd meddyliwn llai a llai am Dduw, meddyliwn ni lai a llai am ein ffydd a'n perthynas â'n Creuwr a'n Gwaredwr. Canolbwyntiwn yn fwyfwy ar y meidrol o'r pethau hynny sydd o'n hamgylch ni, yn lle ar y dwyfol tragwyddol sydd yn ein caru. Ac mae'r cariad yn ara deg yn oeri, y ffydd yn ara deg yn pylu, a Duw yn teimlo'n bell, bell i ffwrdd. Felly, nid diben y gyrawys yw hunan ymwadu, na chwaith hunan ddisgyblaeth, na hunan ymholi, er mae'r arferion ysbrydol hyn yn ddefnyddiol yn eu tro. Yn wir, y mae ein darlleniadau heddiw o'r proffwyd Eseia a'r Efengyl yn ein rhybuddio ni rhag gosod gormod o bwyslais ar y rhain a gwneud sioe ohonynt. Nid yw ymprydio ynddo'i hun yn mynd i'n dwyn ni nes at Dduw yn fwy nag y mae'n hunanddisgyblaeth ni. I'r gwrthwyneb, y maent yn gallu ein gyrru ymhellach oddi wrth Dduw wrth i ni osod iau ar ein hysgwyddau ein hunain sydd yn rhy drwm i ni ei gario. A phan teimlwn ni'r pwysau yn gwasgu lawr arnom ac yn ein blino, dechreuwn ni rhoi y bai ar Dduw. Yn ein darlleniad o'r proffwyd Eseia, clywsom ni'r proffwyd yn ail ddiffinio ympryd. Onid dyma'r dydd ympryd a ddywysais, tynnu ymaith rhwymau anghyfiawn, a llacio clymau'r iau, gollwng yn rhydd y rhai wrth a orthrymwyd, a dryllio pob iau? I'r proffwyd Eseia, os yr ydym am neshau at Dduw, yna y cam cyntaf yw gwneud daioni. Dod â llawenydd i fywyd rhywun arall trwy ysgafnhau ei beichiau, a hynny yn y pethau syml ymarferol pob dydd. Rhannu dy fara gyda'r newynog, meddai'r proffwyd Eseia, rhoi ymgeledd i'r digartref a dilladu'r noeth, a pheidio ag ymguddio rhag dy deulu dy hun. Gwneud daioni yn ôl ein gallu, o codi'r ffôn, i gyfrannu i i elusen, i fod yn glust i wrando, neu i neilltuo amser i weddïo dros unigolion penodol, boed hynny'n ffrindiau neu aelodau o'r teulu. Nid oes yr un o'r gweithredoedd hyn yn mynd i newid y byd, wrth gwrs. Nid oes yr un ohonynt yn feichus iawn chwaith. Ond mae gan pob un ohonynt y gallu i fod o fudd i eraill. Y pethau bychain sy'n dod â'r llawenydd mwyaf, sy'n helpu i adfer ein ffydd yn y natur ddynol ac yng nghariad Duw. Ni all ddaioni ond esgor ar ddaioni. Ac mae'r darlleniad o'r Efengyl yn yr un modd, cawn Iesu yn ein rhybuddio ni rhag gwneud sioe o'n ffydd, oherwydd mae'n ddigon hawdd i ni gyflawni'n dyletswyddau a disgwyliadau pan y gwyddom fod pobl eraill yn edrych arnom. Ond ein perthynas â Duw yn y dirgel sy'n cyfrif, pan mae drws y tŷ wedi ei gau, a phan does neb arall i'n gweld a'n hedmygu a'n canmol ni. Talu sylw ar ein perthynas â Duw, dyna yw gwir diben y gyrawys, ac nid oes rhaid iddo fod yn feichus o gwbl. Ai Duw yng Nghrist Iesu yw ein trysor ni, tybed? Oherwydd lle mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Ble mae ein trysor ni? Pwy yw ein trysor ni? Beth yw ein trysor ni? Felly, boed i ni heddiw ar ddydd Mercher y Lludw, dwyrnod cyntaf y Gyrawys. Osod Duw a'i gariad a'i faddeuant a welwn ni yng Nghrist Iesu a'i groes yn flaenllaw yn ein meddyliau heddiw, a gadael i'w faddeuant weithio yn ein bywydau ni. A thrwy gydol y Gyrawys eleni, boed i ni fod yn garedig i'n hunain. Gadewch i ni osod Duw yn flaenllaw yn ein meddyliau'n feunyddiol, a gwneud y daioni hynny sydd yn ein gallu. Wrth wneud y pethau syml hyn, fe welwn ni ein hunain yn nesáu at Dduw a dod yn fwyfwy ymwybodol a'i fod ef yn gydymaith â ni, wrth i ni deithio trwy anialwch y presennol hwn i fywyd newydd a ddaw i ni trwy'r groes a bore'r trydydd dydd. Amen. O flaen o Dduw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir medd, Pechadur yw fy enw, mi feddaf enw gwell. Trugaredd fwyn a'i geisio, a cheisio eto wnaf. Trugaredd i mi daro, rwy'n marw onis caf. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod ef felly nawr, yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O derbyn, Arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Yn awr, boed i ni ddwyn i gof ein pechod, a thrugaredd diderfyn Duw. Dduw Dad, trugarha wrthym. Dduw Fab, trugarha wrthym. Dduw Ysbryd Glân, trugarha wrthym. Y Drindod Sanctaidd fendigaid ogoneddus, trugarha wrthym. Rhag pob drygioni a gweithgaredd niweidiol, rhag balchder, rhodres a rhagrith, rhag cenfigen, casineb a malais, a rhag pob bwriad drwg. Arbed ni, Arglwydd daionus. Rhag diogi, bydolrwydd ac ariangarwch, rhag caledwch calon, a rhag dirmygu dy air a'th ddeddfau. Arbed ni, Arglwydd daionus. Rhag pechodau'r corff a'r meddwl, rhag twyll y byd, y cnawd a'r diafol. Arbed ni, Arglwydd daionus. Rhag newyn a thrychineb, rhag trais a llofruddiaeth, a rhag marw heb ymbaratoi. Arbed ni, Arglwydd daionus. Yn holl amser ein trallod, yn holl amser ein llawenydd, yn awr angau ac yn nydd y farn, arbed ni, Arglwydd daionus. Trwy ddirgelwch dy lân ymgnawdoliad, trwy dy enedigaeth, dy blentyndod a'th ufudd-dod, trwy dy fedydd, dy ympryd a'th demtasiwn, arbed ni, Arglwydd daionus. Trwy dy weinidogaeth ar air a gweithred, trwy dy weithredoedd grymus, a thrwy dy bregethu am y deyrnas, arbed ni, Arglwydd daionus. Trwy dy ing a'th brawf, trwy dy groes a'th ddioddefaint, a thrwy dy werthfawr angau a'th gladdedigaeth, arbed ni, Arglwydd daionus. Trwy dy atgyfodiad nerthol, trwy dy esgyniad gogoneddus, a thrwy ddyfodiad yr Ysbryd Glân, arbed ni, Arglwydd daionus. Dy roi ni wir edifeirwch, maddau ni'r pechodau a wnaethom trwy esgeulustod ac anwybodaeth, a'r pechodau a wnaethom o fwriad, a dyroi ni ras dy Ysbryd Glân i wella ein buchedd yn ôl dy air sanctaidd. Sanctaidd Dduw, sanctaidd anerthol, sanctaidd ac anfarwol, trugarha wrthym. O Dduw, nerth pawb sy'n ymddiried ynot, derbyn yn drugarog ein gweddïau, a chan na allwn gan wendid ein natur farwol wneud dim da hebot ti, caniatâi ni gymorth dy ras, fel wrth gadw d'orchmynion, y bu i ni dy foddhau ar ewyllys a gweithred, trwy Grist dy Fab, ein Harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein Hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier d'enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Agorodd Iesu'n wir y ffordd i'r nefol dir, mae heddiw'n rhydd, maddeuant yn ei waed, a chamod llawn a gaed, pob gelyn roi'r dan droed gwr olion y ffydd. Ai heddiw afon gras yn llifo'r anial cras yn ffrydiau bur, goed aflannau o grai sydd am gael maddau pai, i'r dyfroedd sydd heb drai a'i farwol gyr. Ei angau ar y pren, agorodd ddrysau'r nefen tunon gwae, o rhoddwn arno'n bryd, o dauwn ato'i gyd, nes cyrraedd uwch y byd i'r man lle mae. A gweddïwn am fendith Duw. Rhodded Crist ras i chwi, i gynyddu mewn sancteiddrwydd, i ymwadu â chwi eich hunain, ac i godi eich croes a'i ddilyn ef, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.